بسم الله الرحمن الرحيم. إذا نشرع في سلسلة تمارين سيميتيك فيش 1. نبدأ على بركة الله. حل التمرين الأول. قالك سوا لا رياكسيون hypothétique suivante. عطانا معادلة من الشكل petit a grand A plus petit b grand b plus petit c grand c. تعطينا petit d grand d plus petit e grand e. السؤال واش طلب مني؟ قال لك donner les différentes expressions de vitesse de cette réaction en fonction de la concentration, nombre de moles et pression partielle. معناتها قال لي يكتب لي la vitesse est égale en fonction de nombre de moles, pression partielle PI et la concentration. La vitesse en fonction de ces trois paramètres. Ok, Z dans la معلومة أخرى T et V constante. La température, le volume constante. Ne varie pas. كما هو معروف أن la vitesse de أي réaction تكون من هذا الشكل V est égal اللي يكونوا في لي رياكتيف سبقهم بالموان moins 1 sur A coefficient stoichiométrique fois D la concentration de A sur dt. دونك الموان هذه الحال كيفاه الحال تاعها علاه الموان التفسير تاع الموان هو انه حنا لا ديفيرونسيال كي نديرو لا ديفيرونسيال تاع التركيز تاع A نلقوه سالب باسكو كي نديرو دلتا النهايه الكميه النهائيه ناقص الكميه الابتدائيه. دونك الكميه النهائيه صغيره على الكميه الابتدائيه كي نديرو الفرق ما بيناتهم نلقو لا ديفيرونسيال هذا دي هذا لا فارياسيون اليمونتير نلقوها سالبه. دونك ما تنجمش تكون عندنا كميه نوم دو مول نقولوا عليه سالب دونك سبقوا بالموان. هذا هو التفسير تاع الموان. C'est une convention est égal moins 1 sur petit b fois d concentration de b sur dt plus est égal moins 1 sur c fois d concentration de c sur dt est égal نروحوا للدي 1 sur d لأنها راهم في لي رياكتيف في لي برودوي عفوا دي تركيز تاع غران دي sur dt est égal 1 sur e fois d تركيز تاع e sur dt. صح. قال لنا expression de la vitesse d'une réaction en fonction du nombre de moles, pression partielle et de concentration. Donc concentration راهي عندنا. حنا نعرفوا معلومة باللي كي يكون عندنا une composant مثال A composant A l'équation de gaz de gaz parfait اش تقول عليه PA ناخذ مثال غير بالنسبة ل A PA VA la pression partielle de A pour le volume de A est égale NA fois RT. Ok, donc qui se implique NA sur VA. C'est la concentration. NA sur VA est égal le NA sur VA. C'est PA sur RT. C'est égal PA sur RT. ياك هكا. Donc le NA sur VA معروف هو c'est la concentration parce que mol par litre volume par litre nombre de moles en mol donc mol par litre c'est une concentration. donc نروح نعوضوا بالنسبه للبي ثاني ام بي على في بي تساوي بي بي على ار تي بالنسبه للسي وبالنسبه للدي وبالنسبه لأو الى اخره. اذا نروح نعوضوا لي كونسونطراسيون هذه تساوي تركيز تاع بي نروح نعوضوا لي كونسونطراسيون بهذه العباره تاعنا. اذا نقبض ان ا على في ا نحطها هنايا نقبض ان بي على في بي نحطها هنايا ونقبض ان سي على في سي نحطها هنا الى اخره.
إذا تولي تتبع العبارة V est égal تولي V la vitesse est égale moins 1 sur A moins 1 sur A petit a fois D التركيز تاع A. إذا التركيز تاع A هو قلنا ان A على في A. ها فوالا ان A على في A. تما التركيز تاع PA sur RT. D la concentration de PA sur RT. Le tout sur DT est égal كذلك بالنسبة ل B moins 1 sur B fois D PA PB عفوا sur RT le tout sur DT est égal moins 1 sur C fois D concentration de C قلنا هي 1C sur VC اللي هي PC sur RT. Donc D PC sur RT le tout sur DT est égal moins donc كملنا مع les réactifs نروحوا les produits دروك est égal 1 sur D petit d fois D concentration de D اللي هي قلنا PD sur RT le tout sur DT est égal 1 sur E fois D la concentration de E اللي هي PE sur RT le tout sur DT. كما حنا نلاحظوا تي كونستانت ار كونستانت دي غاز بارفي. اذا نجمو خرجوهم كعامل مشترك. اذا تولي تساوي لا فيتاس دو لا رياكسيون est égal moins 1 sur A RT donc le RT نجمو نهودوه D PA sur DT est égal moins 1 sur B RT fois D PB على DT est égal moins 1 sur C RT aussi fois D PC sur DT est égal 1 sur D RT fois D PD sur DT est égal 1 sur E RT fois D PE sur DT. R et T c'est des constantes قلنا ما يخرجوش. إذا هذه le PD le PA le PB le PC هذو c'est des pressions partielles. Attention ماشي la pression totale parce que la pression totale est égale à la somme des pressions. كيفاش معناتها؟ معناتها عندي un récipient راهي تصرا فيها une réaction A plus B plus C. دونك كي تبدا لا رياكسيون يبدا يتشكل لي دي يبدا يتشكل لي او. دونك عندي لا بريسيون تاع الاو وعندي لا بريسيون تاع الدي وعندي لا بريسيون تاع السي وعندي لا بريسيون تاع البي ولا بريسيون تاع الا. دونك هادو كامل يشكلوا لنا لا بريسيون توتال اللي راهي كاينه في لا ريسيبيون. دونك هذا هو التمرين الاول وشكرا وبارك الله فيكم.